Haleluya. Palo ya lentswe la lekgono re tlo e hwetša bukung ya Dipisalom 112. Yona e balega ka tsela ye. Lešego la a boifago Modimo. Haleluya. Monna wa lehlogonolo ke a boifago Morena. A kgahlwa gagolo ke tayo tša gagwe. Bana ba gagwe e tlo ba maatla lefaseng. Leloko la baloki le tlo šegofatšwa. Ka ngwakong wa gagwe go tlo ba le lešego le menono. Go loka ga gagwe go ka seke gwa šišinyega. Mo go baloki wetša seetša go sele, e le yo botho, yo lešoko le go loka. Monna yo bolo ke yeo a dirago ka botho, mme a se gane go adima, a seka ditaba tšagwe ka molao. A ka seke a šutha neng le neng. Moloki o tsejwa go ya go ile. Ga a boife tshele tša ba babe. Pelo ya gagwe e tiile, a botile Morena. Pelo ya gagwe e thekgilwe, ga a boife selo. O tlo bona se se tlogo go dirwa manaba a gagwe. Ga a timi, o nea modidi. Go loka ga gagwe go eme go tiile mehla yohle. Mme lenaka la gagwe le phagama ka go retwa. Yo mobe o di bona a dumala. O tšikitlanya meno a felela. Go senyega se a bego a se hutša. Haleluya.